Sağ, sol, sağ, sol. Bas vur ve soldan çapraz, soldan geriye, sol sağ aç, sol bas bitir. Şimdi beşi komple yapıyorum. 1 ve 2, 3, 4, 5 ve 6, 7, 8, 9. Aç kapat. Aç sola dön. Bas. Geride çapraz. Öne dön. Soldan dön. Bas çek. Bas çevir. Sol sağ öne. Bas. Çapraz ve bas çevir. Dön kolları indir. Sağ sol geriye. Sağ sol öne bas vur. Bitir. Soldan çapraz. Sol sağ geriye dön. Sağ. Aç. Dön bitir.